Tiende pamoja ndimti maumo ama tiende pamoja ndimti maumo tiende pamoja ndimti maumo tiende pamoja ndimti maumo. Kwajema. Guys, Michael Usi atalamula kuti msonkhano wa UTM ulephereke. Felix Njawala neno wachipanichi anati msonkhano sulephereka. Yes. Ndieno tinakuza kale kuti nkhani ili pano ndi nkhani yokhuzana ndi kupanga exercise mphamvu kuti who is the boss in the room. Anyway, atero panopa Michael Usi abweyaso ndi inaso. Akuti Michael Usi abweyaso ndi inaso. Akuti guys, msonkhanowu walephereka. Guys, Michael Usi, listen to me. Hii news ya pano pasopano. Michael Usi kuletsa kuti msonkhano usachitike chifukwa kuti Mai Patricia Kaliati amangidwa. Pakatale pano apita ku court ndikuonetsa nisoni. Akupita ku court. Then kenako ndikupeza kuona kuti Felix Njawala kuchipani ku UTM kuja UTM amakendolo. UTM MCP ndi amakendolo ndi kuti mumvese bwino. Yes, imene idakali ku MCP yakuti sinatuluke beti. Wina kuona kuti msonkhano walephereka suchitika ifota Mai Patricia Kaliati amangidwa. Then kuzabwera Felix Njawala neno wachipani cha UTM yamakendolo akuti uchitikabe. It's like kuti Michael Usi ndi ndani. It's like, you know, samutengera. Then leloso kuziti Michael Usi abweyasa nakuti ineenda nena ineyo ndi president wa UTM. Msonkhano umenewo basi walephereke. Kwa jamatu guys. Anyway, muduzo tumaganiza ndurani. Imene nali nkhani yoyambirira. Nkhani number 2 tikuona zoti mutakuona kuti china UDF and Born Kalindo ose ndandan abwera ndithu ku area 30 kukuwa nyimbo tanchani akupita ku court kumene Mai Patricia Kaliati akaonekere kuti kumene kuti zili banje. Guys, ndikusiyeni pompa kuti inyo muonere zimene zikuchitika kuseriku ndisakusokonezeni. Guys, thank you so much. Malawian cameras, like, share, subscribe and comment in the comment section. Apa Kaliati atuluka ulendo opita kuti ulendo opita ku court ndi UDF yonse tikupita ku court. Apa Kaliati atuluka ulendo opita ku court. The vice president ndi anthu ena ulendo opita ku court.
Naweni. Tisaiwale akhamule pakaluwa anayikaso komenti pa nkhani ya kumangidwa kwa Mai Patricia Kaliati. Anyway, akuti chana amenewa. They find it very interesting for them, and they get promoted out of arresting opposition. Inemendu kunena pano akulino foni yanga sana nibwezere akukanirira foni iyo akuti afuna peziremo mlandu okuti naneswa ndimange komatu izakuti kaya kula chakwera ineyo ndikhale pansi kandi nene zoyipa hayi nditu koma kungoti iwo kungomva zina kuti kamlepo basafuna paka ndife andipe andimange akarandire ntepe kwa chakwera maiwa. Ndi wina uja namwalira ndi wina mwanga amene walowa apo ndi anthu amene aufuna china chilichonse mpaka ine ntamangidwa andipe. Kwa iwowo zina langa limanyasa kwambiri, kwa iwowo life yanga imanyasa kwambiri chifukwa nandilenga ndiwowo mziko lapansi ndafuna ndipite. Komabe kuru mulungu utaliko kumamba achakwera sinalakwire china chilichonse ayi koma chakwerawo autuma nyamata akuti paka ndipe basi. Kwa iwowo mmene nenasakidwa 2014 sana kondwe 2019 sana kondwe sanafune kukhala kuti ndikhale mparliament komatu anali mmodzi mwa anthu amene nthawi imene ndimayimira when I was a presidential candidate anali iwo nda Reverend Mbewe, Apostle Mbewe, Reverend akavale iwo kumapanga presidential breakfast nthawi imeneyo iwo ara Reverend Assemblies of God tinkapangira kukamuzi palace kuja iwo anali mmodzi mwa anthu amene amalalikira pa presidential breakfast in 1999 kuti zisankho ziyende bwino. Lero ali pa mpando akundida ine kwambiri koma ineyo ndi siku limodzi sinakhalepo pansi kuti ndiwade hayi. Akunyasida nane kwambiri koma ine ngakhale siku limodzi sinapangepo chipongwe ayi. Akundinyoza kwambiri koma ngakhale siku limodzi ineyo sinanyozepo ayi. Akundinena kwambiri ngakhale siku limodzi sinanenepo ayi. Akundida kwambiri ngakhale siku limodzi sinadepo ayi. Mmene unenera pano anyamatawo ali bize kufunafuna mlandu paka ndipe paka peso mwana amene nabereka chifukwa iwo safuna utazamve zinautika m'malayi muno. Akuyesesa kuti kurumphist ndisapambaneso anyamatawo ali all over trying to work out strategies that would rig elections in Rumpist in favor of somebody else, not me. Reasons best known to himself and to his boys. And come at his boys because I'm above that. Most of these characters who are now with the police in Turana, to many citizens who are where we are coming from. Kunara Mpakaja, Kunara Fesa, Kunara Kalembera, Kunara Kamwana, Osaja, Dinari now, and Osaja. And I met Magwebana and Osaja. I wanted to run out. How many tuambiri tunatoa either constables or kapena tunatoa tuango yamba umene police. Akaona eneo kaindiri panseu amafuna ulipaka ndombere. Akanduona ene kaindi uyendesa garmoto ufuna paka ndirande garmoto oyo paka pwanye pamseu. Ndilibe peace
ndi apolisi am'malaimo. Akangondiona ineyo amayimbirana matelefoni, abwana adusa pano titani nawo. Kawa ku State House kaya nayamba chani sindikuziwa. Koma ndikuchenjezeni. Zimene mupangira ineyo nkhazazi. Ananu azaziona zimene mundichita ineyo kuti ndisakhale ndi moyo. Ananu kusogora zavutika. Apolisi chonde musakhale anthu opha anthu.